Hoffwn ni eich cyflwyno chi i Alffa. Mae Alffa yn gyfres o sesiynau sy'n gyflwyniad i'r ffydd Gristnogol. Mae'n addas ar gyfer pobl sy'n edrych mewn i'r ffydd Gristnogol am y tro cyntaf, ac hefyd ar gyfer y rhai sy'n falle wedi cael profiad y Gristnogaeth yn y gorffennol, ond eisiau cyfle i edrych eto, ond o ongl ychydig yn wahanol. Mae yna 3 rhan i noson Alffa. Yn gyntaf, mae yna bryd o fwyd wedi ddarparu sydd yn lot o help yng nghanol wythnos brysur. A wedyn dros y pryd o fwyd i chi'n cael cyfle i ddod i adnabod y bobl eraill sy'n gwneud Alffa. Wedyn, bydd yna gyfle i wylio ffilm 20 munud sy'n edrych ar thema neu gwestiwn gwahanol bob wythnos. A wedyn, i orffen y noson, fydd yna grwpiau trafod le fydd yna gyfle i chi roed eich ymateb onest i'r ffilm, cyfle i gofyn cwestiynau ac ymateb i'n gilydd. Dydy Alffa ddim yn chwilio am yr atebion cywir, dim ond eich ymateb onest. Ymhlith y pynciau sy'n cael eu trafod ar Alffa, mae cwestiynau fel pwy yw Iesu? Sut fedra i gael ffydd? Pam y dylwn ni a sut fedra i weddio? Beth am y Beibl? Sut mae Duw yn ein harwain? Sut fedra i wneud y mwyaf o weddill fy mywyd? A lot o gwestiynau tebyg. Mae'r gwahanol sesiynau yma yn cyflwyno hanfodion y ffydd Gristnogol, ond maen nhw hefyd yn helpu ni ddeall yn hunain y well. Felly beth am drio Alffa? Bydd yna groeso cynnes i chi.